ibe anga fanane naye, ibe anga fanane naye. Di woyela Yesu, di woyela mama, di woyela baba, palibe anga fanane naye. Ndikulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu. Palibe amene angafanane ndi Yesu. Okondedwa omvera, taenda tazungulira asowa ofana ndi Yesu. Tikukambirana za mphamvu yakulemekeza ndi kutamanda Mulungu. Tikamantamanda Jehova wamwambayi amatsika nkudzonesera, amakhala malemekezo ana ake nthawi zonse. Now chinsinsi mulemekezeni Mulungu. Kaya nyengo zanu zalimba mulemekezeni Mulungu. Kaya mukudusa muchigonjeso mulemekezeni Mulungu. Kaya mukudusa kuti wina wake akupanani mulemekezeni Mulungu. Kaya ni marenda mulemekezeni Mulungu. Muli pa nkhondo zolimba mulemekezeni Mulungu. Tifuna tiwerenge mawu a Mulungu. 2 chapter number 20 verse number 20. 20 Bible inena kuti Amowabu ndi Aamori akanthidwa. Verse 20. Nalawira mmamawa natuluka kunka ku chipululu cha Tekowa. Ndipo potuluka iwo Yehosafati anakhala chilili nati, mundimvere ine Ayuda ndi inu okhala mphiri okhala mu Yerusalemu. Limbikani mwa Yehova Mulungu wanu ndipo mudzakhazikika. Khulupirirani yake ndipo mudzalemerera. Ndipo anafunsana ndi anthu pamenepo. Anayika oyimbira Yehova ndi kulemekeza chiyero chokometsetsa. Pakuti iwo akutsogolera khamu la nkhondo ndi kuti yamikani Yehova pakuti chifundo chake chikhala chosatha. Haleluya. Omvera, apa pali mphamvu yakulemekeza ndi kumtamanda Mulungu. Ayuda adali pa nkhondo ndi ana a Amori. Malemba kunena kuti Yehosafati mfumu adati, mundimvere Ayuda inu, mukhulupirire aneneri ake. Masentence awiri awa, mundimvere ndipo mudzakhazikika, khulupirirani aneneri ndipo mudzalemerera. Ne Yehosafati anena kuti molingana ndi nkhondoyi, tifuna timanye nkhondoyi munjira ya umulungu. Analandira mvumbulutso lachita bwa zimene Yehosafati akuchita pa ndidodolido. Akuti adarenga amuna wolemekeza ndi kutamanda Jehova, adayika patsogolo pa nkhondo. Ndi kutenga zamuna zonse za mikondo zimene zidali ndi mifuti yawo adadzika mbuyo, koma patsogolo pa gulu lonse padali wolemekeza ndi kutamanda. Kamukundimva? Patsogolo pa gulu la ankhondo a Yuda ankayimba nyimbo zolemekeza, ankalemekeza Jehova Mulungu wawo. Pamene pambuyo pa onse padali ya mifuti. Kutakhala kudziko kunanena kuti komanda amene nkhondo sakuidziwa ndipo sanapange training yolongosoka, akhoza kuchotsedwa ntchito ndi president. Kuti chifukwa chani watenga mifuti kwayika mbuyo ndi kutenga anthu ongoyimba basi, ongoyimba haleluya haleluya patsogolo. Zikhoza kuoneka ngati dodolido zopanda tsogolo, koma tamvera, Jehova adatsika adayamba kulemekeza Yuda, adayamba kumkweza Yuda, adayimba nyimbo za matamando, adayimba nyimbo zonkweza Yehova, adayimba nyimbo zolemekeza Jehova. Haleluya. Adalemekeza chimulungu chidatsika. Haleluya. Ondi sambala eya samagona tulo eya sadzandisiya ndekha. Ondi sambala ali kutsogolo, alibe mifuti, alibe mikondo, alibe miyala, koma kulemekeza akutamanda Jehova. Onse azida adali mbuyo mwawo, koma nyamata olemekeza, amayi olemekeza, asilikali olemekeza adali patsogolo. Mati nene
ikani patsogolo ma intercessor, ikani patsogolo olemekeza pa church, pa ministry, ikani patsogolo anthu amene amalemekeza ndi kutamanda Jehova, mudzagonjetsa. Tamvera, atayamba kulemekeza adani yawo m'phiri la Seiri, adani yawo Amoabu, adani yawo adayamba okhaokha kuwukirana. Zidakhala bwa akuti okhala m'phiri adawukirana ndi anzawo. Kena kubanja ataiwo suku nimva ya ataiwo makula mtima kwambiri, aiwo so makula mtima. Kena kwa mfuti kunsoyeza ndaje ambese wala ungandiphere mbale na Yesu ambese kudali kupana adani a Yuda asadamvane. Yuda yo analemekeza. Nimati ndinene, lemekezani Yehova zona mukudwala, lemekezani Yehova nyengo zanu zili pa dry, lemekezani Yehova adani yanu adzawukirana. Akamabwera painu kuti tiyeni tikamulodze, kapena kuti tikanthesere ntchito, kapena kuti tikanthesere banja, tamverani, ukayamba kulemekeza ndi kutamanda adani yako amalumana okhaokha. Takonda ni kulemekeza. Osamatenga nkhani kunkanaso kwa Nkhoswe, zina zikufuna kulemekeza ndi kutamanda. Osamathamangira kukhoti, lemekeza ndi kutamanda kuti dziwanda zidzilumana, lemekeza ndi kutamanda kuti Mphavu udzilumana, lemekeza ndi kutamanda kuti matenda aphane okhaokha, lemekeza ndi kutamanda kuti adani yako mizimu yoyipa iyambe yokha kusamvana ndi kumenyana. Mphamvu yakulemekeza ndi kutamanda. Adani a Yuda adaphana okhaokha. Yehosafari adawalangiza, adayika patsogolo wolemekeza ndi kutamanda. Ku ministry yanu ndani ali patsogolo? Mwayika anthu odalira zida. Kodi mutenge ma intercessor mwayika khale nawa amayi achigwirizano, ena khale madikoni, ena khale akula mpingo, abusa. Tengani ma intercessor khale patsogolo kuti mupambane. Mukayika ma intercessor ambuyo nkutsogoza anthu odziwa kunena kwambiri, anthu odandaula mupha utumiki. Mulungu akudalitseni kwambiri. Mphamvu yakulemekeza ndi kutamanda. Ambuye akudalitseni. Hallelujah.